Ba't ginanto? Binago mo yung ano. Kahit Aray! kuha tayo ng granada. Bumba pala, bumba. Sukin ko na to. Sige, pare. Sige, sige, sige. Pasukin mo na yan. Bawal dito, dito. Dapat dito nalagay. Sungol na, oh. Yan. Di. Talon. Ako. May granada ako dito. Yan. Gi. Ako magre-ready. Ingat ha, baka may ano dyan, tao. Expert ako sa pagnanakaw, tol. Nandito Ayan. po, tol. Asan? Oh, nandyan. S1. Tara na. Let's go. Tara na. Move. Tara na. Holy shit. Tara na. Let's go na. Saan ba yun? Tara na, pare. Tara na. Nakalis ako, pare. Nice one. Tara, punta tayo sa ano. Watchin natin. Ako na mag-drive. Baka mabutan pa tayo. Baka mabutan pa tayo ng pulis. Takbo na. Yan. Bilisan mo naman. Oh, bilis na to eh. Daming tao, baka masagaan pa yan eh. Tara, magsalbato tayo. Daming tao eh. Yan. May nagpa-party pa dun, oh. Wait lang, mamaya na yung party na ako yung target Wait natin. lang. Alam ko. Mag-ready kayo namin sa Wala lakyan. nang bahay. Ito, meron pa, oh. Tingnan nyo naman. Asan dyan? Asan yan, tol? Tol. Gidik. Diyan ka lang. Tigidik. Bakit, tol? Oh, Nandito ako. Pagdaling. Bye-bye. Takbo ka na, tol. Dito. Alam, may namat. Pwede makalamay. My brother. Oh my God. English pa talaga, oh. English. Tol, bahala na yan. Nakaw yung target natin. Tol, nakawin mo yung kotse nila. Tara, tol. Nakawin mo yung blue. Tara, tol. Nakawin mo yung blue, tol. Saan to? Par, nakalak, tol. Nakatak. Sakay. Okay, tol. Tulit lang, tol. Mag-mask muna ako, tol. So, makilala tayo. Huwag ka na mag-mastol. Mamaya na yung mastol. Pagdating natin dun sa secret hideout natin. Sige, tol. Wala pala tayong secret hideout. Okay? Meron tayong secret hideout. Doon tayo sa bahay Nakalimutan mo. mo na ba? Doon tayo sa bahay mo. Secret hideout. Doon tayo sa bahay mo, tol. Secret hideout. Hindi naman natin yung secret hideout eh. Hideout. Pabakay na. Sa Malacanang. Please. Ay, dito mo yung parking. Di, open mo yung parking. Wait lang, tol. Open mo, dali. Baka may pulis pa. Ay, gagi! Ano, tol? Ay, pulis, tol. Sino yan? Sino tong mga to? Huwag ka matakot. Bilis, tol. Na-open mo na ba? Bilis, tol. Na-open mo na, tol. Tol.
tol. Wait lang, tol. Wait lang, tol. Ay, wait lang, tol. May nalalaman kasi akong ano. Guys, ano na lang, guys. Comment Alam mo for na part dito. 3, guys. Comment for part 3. Wag, wag, wag. Comment party, guys. Comment, comment, comment.